Whamalo fo le on sai. Awa tato ye taimi whaingata. Ia mai se o aso ne ta o tato o aso le unga. O whanamo ne le tae au I le launga se tasi o whaiwhi au. Ona ta ua ai whai mai. Whai mai pe te rue mū le lalo langi. Whai mai leo lantala e whiu lapa mā lo e tautala noa. I le swingo tau. E le ma whai e si tangata ona toi whafo I tau I le mea sa ia. E le ma whai si tangata ona toi wha le leia o lewa amatana me vela. Mai le aise me whaingatai le atua. O oe tangata o e tau tonu le atua tauna e matua tau tonu e le aise me whaingatai le atua. Ma tangion tatou tau noa mo whapea e leo se lotu le tatou te whaia. Ro tatou ati a e le malo le atua le lololangi. Ina ia deo e matangata o le malo le atua. Tatou tangata o lo ngā lulue tu tonu o le malo le atua. Whai mai le tala le tuspa ia e peru. Ia tatou au aunai le atua ma le amba ma le ningau. Ina ia fia mai o ia te tatou. Rono winga e te leo to e ola I se o langa I nga whatau nuu pe whatau ngā whai. Lo e ola I se paenga o leo langa wa o inai tātou I le atua. Au auna I le atua ma le loto atoa. Au auna I le atua ma le loto fia. E ui nto te le tātou e ta o le tino piliso ai whanango nango ia oe le rua mawhtanga na o oe ma le atua. E ma whai tusa o tātou o langa umala mai luma o le atua. Awa o tātou o le atua, e tasi a le upu e awa o ai. Ai ese mea lofa e whaasoa mai e le atua I a te tātou. Ina ia ma whai ona e ngā ioi ma unga lue. I le mea whina ngā loi le atua I lo o langa. A o ia mea unga umma I le mea tasi. Ma whaatele ina I se pi inga o lo tātou o tua. O le tusi a paulo I a ko lose lona ta bungo mua. Sei tilo ane I ai whaponuni. A so e lau tusi o te mana oe, whama nosi oe. Ia e lolo I ai sau mea o ngā maua I aso e te sau ai I le whale e te tapua I le atua. Ia wa o ina oe ma ia e loa le atua I mato o wanganga. Ina ia le a pea I a tatou tapua inga. O se ani o tonu e o le tangata. Ese ani mea o ese mea tupu ai tonu. Amen. Amen. Alleluia. Praise God. Ia tupu la I runga. Lo tatou I loa o le atua. Awa mawala lau tusi I le kolose le mua. O nā whai tau whai se pulu ma le sumatasi. Whai tau. Ia o tau sa papari e tusa ma le alihi. Ina ia fia mai o ia ia te o tau I mea uma. Ma ia o tau fua mai ngā gwena le lei umalaba. Ma ia tupu pēa lo o tau I loa le lei o le atua. Ia whamaro sia o tau I le malosi umalaba. E tusa malona malosi o se sili. E uli ono sai umalaba. Ma le whātua toa. A toa ma le fia. Alleluia. Praise God. O upu ia. E whamaro sia I oe tangata o le atua. E tatau ana I se suinga ma ai ai lo wolanga. Amen. E tatau ana I se suinga. Ai moni le mausa o mawaina ia onga sa mato iai. A le mawhai le upo le tona suia lo wolanga. Wale ai a si me mawhai suia. Lono minga I wia le upo le atua suia e tatou. Ai whanangolango ia oi. Amen. E whanangolango na pai lo tangata. Malo wola usta ai le atua. E whanangolango ia te oe, malo manatu e pipi I le atua, ina ia oa o le atua lo mawhauwhau, I aso umalanga o lo wola. Amen. E lena le sa. A le taita inga le atua ma le awa o ina tātou e le atua, e manao le atua ia I loa I isi tangata lo wolanga, o se olanga o suia. Sa o whanonga nei tae au ta ua e le whaiwhau le me tisi. Le sea suinga le atua e le loa tangata.
e whaatuse le matangi ina le watu le matangi o masawa le matangi e te lopo whena sa wai te lopo po whena me anu iai whapena le ngā wena le ngana le atua i tō tongo le o lama tangata tau suia ma le mata upura le fitala noa ai o le tatu o sina whea ngainga ma le atua e iei tatu waenga e whai ai lo se waenga na mwhaatina ina i oe le atua au nai ma fua ma iei le swinga e whai e le atua i lo wolanga whai mai tala isa ia a whai tau te matua wha longo mangawai au te tino whai upu ngangu na mona le tasia e lua mea e silinta oe le atua o le wha longo ustai a whai te le oi loa le so i fua le atua lono minga e whai si whai ngā tāo na maua se soa soani o lo wolanga ai o whai le wha longo le atua lono minga e ma whai on whetarai mai le atua ia oe e ma whai ona e la mona le atua e ma whai lava ona e loa le atua amene wha longo le atua ngā wai le atua e le iese tino le atua e timin whetarai e le atua ia saulo e alo e wha matia maleka e le iese tino e le iwa ai saulo ai sala mona lava e saulo sa soan le tangata o le atua Samuelu ma anu leo saulo e alo e wha matia o maleka ai latu pue ola mai a kako au mai ma povi pepeti ma mo pepeti ma manu pepeti wana solia ile fatonunga le atua o le fatua e ta ua le stai o tato wasina pe ngainga ma le atua e yei lo va e mai fai e yei tato va e mai fai ai le fata tu tal no fatasi po le tato va e mai fai e a o mai tu spaia ya te tato ile va e nga tato te fai o na e fai ale o e tu sa manefe mai le atua o na matasi ai leo tātou o langa i umo o le atua. E le ai se me, tau se me te awa tupu. Amen. O tātou e whatupua, a whatonu mai le atua i a tātou, o tātou e whai e whatupua tātou. O le atua, e le ai se me voi le whatu le atua, e ma whai le melea, e ma whai le ai. Ngā le ioea, ma le ai. E te anu le whatonunga le atua, e te ioe le atua i le mewe mai le atua, e tā ofi oe pe ale ai mai le atua, pe a aua mai le atua ia oe, aua whaia. O tato singa pe mainga la ma le atua, e iai le paenga te lea tato e whaia se le mua la whai mai, o na whetara iane lea, e nese mua whai upo e lusu mo le ono, o na whetara iane lea le atua, ina tātou whaia le tangata i lo tātou whātusa. Ia fōlinga i ai tātou. Ia pule fōi tātou. I au sami. Ma manu whelelei. Ma manu vai whā. Ma le lau ele uma. A toa ma mea whetolofi uma. E whetolofi ele. O fōwhanga le atua i lan fōwhanga. Ia a vea tangata ma pule. Ia pule tangata. Pule lawelele, pule manu umalava, pule sami maia umalava o iai. Na whaia la tangata ia pule. Waiwa aila iai il tau ma whai o satani e whaaleanga tangata. Ma vea ai ngā wenga satani e whaaleanga ngā tātou ma kufau, ma e no whaale o e ma whaalea o ngā oi. A oe na whai o le atua. O e pule. Amen. Mai tau o tātou mta upu, o tātou osi ngā whea ngainga mai atua. E iei tātou wāenga, e whai lona winga. E lea o osi ngā whea ngainga po lele, nā ngā whai lava, e nofo le sau me whaia. Na tuhina mai fo ele atua e tangata, le whiwhiringa sa loto pe on tātou whālongo i nisi o tengu o tuanai. Ina ia ma whaia lava e ia, e tangata. Ona tau fia ia lava e tusa mat finangalo le atua lano minga. Na tau mai le whiwhilinga e te whiwhilia ina ia ma whai lava oe ona tau ofi oe e tusa mat mea le finangalo i le atua. Whai mai luke ne sena e lua whai usu lima su fitu. Wa ave foi le tangata i oba. Wa ave foi tangata i oba le atua. Ma wa tuu ia te ia whātu anga i e tena ngā lue ai. Ma leo ai. Wa whetarai atu fōi o wale atua tangata o loo whape atu o la au uma o i whātu anga i te ai ai
au le la au e lo ai le lei maleanga au e te ai ai au le aso e te ai ai e te oti ai vai e tai ta ina tātou i le me vai mai le tu e whai ma me vai mai le tu aua telo tangata e tingana i loa mea lai aua i le tu e whai a telo tangata e lau te le whaalongo i le tu e le usta i le tu o te le whai atu la whapeo tātou. Ai toi wha manatu i a te tātou, i a tātou loa le whiwhilinga o tātou whaia. O le whiwhilinga la lea o tu ina mai le atua i tangata, ina ia ma whaia le tangata, o na tā whia ia mai mea, e whina ngalo iai, e le whina ngalo iai le atua, ma sapari ai ruma i mea whina ngalo iai le atua. I kena se tolu nai vai mai o sili le ata mai o le ngata i manu vai wha umo le vau, na whaia i owa le atua. Whai mai o ian whawhine e moni ea, na whetalai mai le atua, lua te aila au umar whātuanga. O le mea moia, e le suia au wala te apolo. E mai ana matanga, e le suia. E le hepa ai te apolo i mea o whātanga nai, o e le atua, ma mea ma whai ona e whaia, ai o loo wa ai i mea, e whasai oe. Amen. Amen. E vai me le whatanga i nai oe le atua. O i nai oso mai eisa atani. A tato maruanga e whai, a tato whaia me whina roi le atua. O na tato wola manu malo le po whea tato te iai. Awa e oso mai satani na, e oso mai au wala. O na e whasai oe le atua. Eu pe oso mai se stangata na te retaria Yesu. Ai alofa e tangata. Alofa e tangata mai mawhau whau le atua. E au mai le atua le au wala i ate oe. E mawhaiena e tali tangata. Ne te whailauta whapeo vai maitus paia. E tali vile muali wai leita. O le siwa engol whai upuna vai mai tali le vale. Nei manatu o ia poto. Ni ana e awa mangfo ile mai whape. Le ai. Tali sa wala while mu. Tali la mi o tono le atua, ma le mea tonu e whina ngalo ai le atua. E iai le tatou pa e whai tatou singa pia ngainga ma le atua, lona winga o tatou, o le ese a tatou ma whanga vo le o umana utu puru. O le taimi a e oso mai ai le whili, o le taimi a nai wha ngai fo i puru o whana. O tatou, o iai le au penga o ia tatou, o whatu muina i tatou e le atua i lana whina ngalo ma lana upu. O ane e tai ali mo tātou wola. O le pero o le atua. Tātou te manu malo ai. O le amasala e ui mai i au wala e whatosina i a oe. E ui na mata mo fie. E ui le mānaia i wa ainga o mata ma la mono lo loto. A e le umi. Te loa isa ngata e to i lalo le amasala a. Ai masai whawhetai le atua whangangana o mutu. Le masala, ai tango iai, pei anga le emo le wila uma. Nga e meme rola ia. Wa e maasiasi luma o le atua. Wa e maasiasi isi tamata sa whaita wina o langa, o se o langa magosi luma o le atua. Rona mwinga a ho mai whaso songa, whai mai leo ia kopo, ia matua lapa na gona on sai, a mu ia le on sai whaso songa, a totofoino ia wa mawa ia le pale pera uma totofoino ia mana tua le vai mai tus pa ia ele fa so a ele tua ele fa so ele tua sta manta si meleanga ali sta mi tupu meleanga le tato bola non tato fa pele pa wa foi o tu mai foi ele tua le meu vai le ai e fa so ina tato ti apolo meleanga ai a o mai meio tato bola o tofo ele tua. Te lona mena le fasiotia ai Abrahamo Chako, la nga fetalenga le atua na tuu i Abrahamo, e tofo ai lona whātua. Amen, e tofo la tātou ia wala whapena. E ai le whaososoina i tātou te meleanga. O tofo mafo i meleanga apatu ai tufine. Ia Iosefa. Matawa nau whai mai, tama noe. Ale loto Iosefa le tumu le nganga o le tua whai mai, e lema whai o whai ale mea,
Te lo ese mana e pe fa ma fare ba oe ma le tua. Fa ma fare ba oe ma le tua fa ta o ba oe ma le tua fa mai se fa lem fa no fa ia. Ele ngata no se ai no ma le tua. Ala le anga le ba o ia pot fara. Ai lo tua pa vini ta wa na wa oso yo se pa. Ai mau finge of tino. Na abere of we ba mo mau. Ta mo fa ye fa se me ia lokai ma ambe pa pui. Ai te lo ele tu ua ele tu ron tanto. Ele tu ua sa ia. A wala umana fa metala tu spa ia. E fa atanga ele tu fa ngale tu me le leima me le anga. Ina ia ma fa ona tia e ile o langa o tanto le tu. Ia fa ma lo si ai oi. E ia ko te mi te tasi ai se tu ma fa ma talo ile tu. La talo ile tu fa tonu mai oi. Awa o le mafutanga le pito silinta o oi ma le tu ele lo mai to te lo tanto. Na oi ma le tu. Ai le fa pela ele fio tanto. Ai ma futa ile tu so se mete alu ele te fio. Ele mona so tanto fio. Pea e pa ia tu beto tala tu wa mene. Ai salvo I ele to fa to no e te alu fa pe lo ai lista mata. E tu mo ele fio so fa pe lo ai tamata, fusi tamata. Amen. O foi que musu e ade tamata te go se me to lo mo sista mata. A wai fa malo si ai o amen ah. So olha sala ya semana ia apa pa e tangata e usu mai la sala na tua tatono ela tala le e penta o so foi nisi foi lá uma ele fa inga pa talo e no vai e fa solo al me ya wa al ba ai e inga pa pe ko e pa wa ba ai ele ma rosio le sala e mana ye ba ai dan o matale ye o le te ye tino ele mona lo rotol mana ya ai le umi. Apa ese mai o pai mele pina ngale tu vai. Awa e tau ave no ma ko tala le no mo wa yo la. A e ma sani le mele nga. E iwa na ma na tu e lo se mele. Tu sa ele tu ma fa ya o e wa ma sani ya. Ina wale nga wa ila tanga te le tu. Wa ma wa ti apolo. Awone fa pele nga wa ile tu wa ile se te nga wa ile. Ele nga wa ile tu wa nga wa ti apolo. Fa pela ata mu maiba nga wa ti apolo. Bo wona tu ina tu ai lono langa ato ti apolo wa pule ti apolo wa pule da masala. Bo ile tanga tanga fa ye fo ni mo le tu. Wole sa pale tu sa men fa mai ile tu. Ole nga lue tu sa malimento mai le tu nga lue ai. Ale wa pule ele sala. Na le ta o na le ke nese na tolu fe su fa su lima ka pe. Ona fe tala ya tu le o Yehova le tu ele mta e sili lo ma la ye manu vai fa uma. Manu vai fa uma la bol bao. Ina o e faia le na mea e te so solo lo manama. Ole wefu te ai aso lo bola o te fatu puina pe tanga ia te o lua matufine o lafa na fo I malana fa nau na te tu momo lo ulu a o te tu momo ina lona muri vai o le fina ngalo la o le tua ia toi fata sia le tanga te maftanga ma le tua mana ia faia o fua mo le whaolutanga, po le whaolaina o le oranga o janasa. I kara tia le whawhai po whai mai a ua o atu le whaatoatanga o tausanga, o na awina mai lea e le atua o na alo, ua whanau le whawhine, na whanau nofo tu la pono, ina ia whaatau mai e ia I e na nofo le tu la pono, ia a vea I tātou matama whai. Telo sa pule tu la pono fo ia oe, amen. Kelo le temine, ken e te lo Yesu sa pule tu la fono ya oe. Ai sa so lia tu la fono. O fie o tike no wanga to ispikem.
Amen. Sa pule tula fono ia te tatou. Ai fai mai o whaatoanga waso na whio mai lea. Uli whaatoanga tau sanga ona awina mai lea lea tuolo na alo. Ua whanau le whapine na whanau o nofo tula fono. Lono mwinga sa tau sifo e Yesu tula fono. Ina ia whaatau mai e ia i e na nofo tula fono. Ia a vea tatou matama whai. O oe o tama whai. O tama whai ai, tama whai lea tua. Hallelujah, praise God. O atali o tau, o le mele wa awina mai ai le atua le nganga lo na alo yo o tau loto, o wala au, ala le tamai, o whata wina la Yesu tatou, mai tula fono, dale wina tala, o tele to e ole tula fono wa e ole le lofa tu no o le atua. Ai mawa Yesu, tele to e so tula fono, amen ya. Wa to tula fono lo wola. Awani fa sei na tatu isi mau fe mai tali Yesu to tali ma tula fono. Le ele mfai. O Yesu o le ato anga tula fono. Ma o le tula fono le atua, o tula fono le nanga. O le rofa. Alofa ile atua ma lo to atua. Anganga atua ma losi atua. Alofa ile lo tua oi. Pe ya oi ya oi. Ile fetanaina na le tua ya Abraham pe o fa ya to tatu mta upu ole o sia pe nga tangata mele tua. E ya tatu me fai tau tele fa pot fata si lava pe po le alta to me la fa. Tilo la wa fio de fio pa ya le tua na ya o tilo lo tu spa yam fai tau. E ta me le tua ya o lo me fai. A fetala ile atua ya Abraham ia tu ua o lo nuu matangata lo nuu male a hino lo tama ai alu atu i se nuu o te fasino atu ya te oe. O le fetala ina lea, lea le whalongu neia iei. O i lea o avi esa ia le atua Abraham mai i whainga mi o le tonu ina ia ta pena lo na o langa mo le finangalo le atua. Mana tua iei Abraham tono lo na ainga o se ainga e i fotopua. Ona winga sa ai ngā whakau la tō te leilo le atua. Ai leo whai mai le atua tuu lo nu. Rona winga i le tō iese anga nu. E whai e Abrahamo. E manao le atua e papai ese mai ina ia o au ina le atua. Mai ia whai e tangata le whingano i le atua. E whapena hoi whingano le atua i o tātou tangata. E ape ese tātou mai mea ro whai ma whalawe lawe i o tātou o langa. O lesi le mea siri whalawe lawe o tātou o langa. O isi tangata o tātou aina. Telo, amma whai ai, ai awa te ustai ai mea lau te whaia. Whai mai le te nese sulima whai mo mabai a mea, lona winga wa uma. Mea ia na whai a pera mo lona winga ina ua uma o na whatau nuina. Pe whaatino Abraham me uma, ona whaatonu ina le o ia le atua, whapea le atua, au e te whiwhi, o aku nei o lo te tā, o lo tau i e matua tere lapa. Kei lo a o mai a oe se me whapea, a oe so si tangata se me whapea e whaatonu mai kuru a ina, tu o tangata, o le me mua mua le o le o langa whiwhi. Si vanga tangata whauru mano. Whiwhi. E te ilofa mai le atua awa te whiwhi o a o lo tangata, o lo tau i e matua tere lapa. O le osi na whenga e ma whenga whai mo oe le mewa tu ina mai a te oe tangata, o lua osi whenga. Amen. E ma whai inga whatita inga, a whapea le osi ma whenga ma elan tu mai le ela le mama ia, e le whapea e tu e tau se mama ela. Wa apea mo a o le mama tau. Ai le whai longa i maa o singa whenga ma ela. Kia nese su lima whai koe ono whai. Ai whai mai kua whatua tua whai o ia ia i oba. Ona ia tau a mio tonu ina mai ai lea ia te ia. O le osi ngā whenga.
e osi e tangata ma le atua ina o te tonu le atua. Amen. Hallelujah. Te le ata mi, o te lo fai atua i papea, a te tonu le atua. Te le ata mi a o male mantua inga i fai ngā luenga, mana o fale o pe, fai vea meo pese pese i ale i lo potu i le atua mo la mona le atua. O le singa, a wha pēa le atua mai le atua le apanoa te ola, e iei lau pa enga i fai. E iei me tauna i fai ia. Na tau le atua i apero amo o a o le atua e o le malosi o malapa, ia e sa bali o luma, ma ia sao lawa mio. Tato ainga, partai na e sa bali luma o le atua ia so uma. A wapo fea te alunga ia i fene te anga ia, i te lo sa bali luma nisi, na sa bali luma o le atua. Pau ale fasiri o sao lawa mio. Amen. Hallelujah. Awa e mawhai o na piko la wa mio, ai na nai tangata, whapele o tangata lai sao la wa mio, a o luma le atua, e ta tau o na e ba ai le atua ia so umoro ola, ba ai anga i le atua, e le isa me rilo le atua, o le tala le ia Abraham, o le tala na ia tātou, o le tala ia mātou ngatua, o le tala ia o tau talbou, sa bani luma o le atua, ma ia sao la wa mio. Sao la wa mio, o le au foi le atua mo tātou le taimi nei ia tātou sustai le atua i mea uma awa o ia o le atua. Amen. O sustai ai tu sa pele ese me tupu lo volanga pele ini me le tatfe mai a oe o stai pea awa o ia o le atua. Amen. Praise God. Ele va pese lo mai fai mai le atua ni me a oe ona e o stai le atua. Ala i se me sau e fuli valo patu e le tua. O stai le tua wa o io le tua. Wa lava matatoe lea e fai ma mafuanga ona o io le tua. O le mafuanga le te stai ai ona o io le tua. I lo sina venga ma le tua. E te lo a fasanga tonu le lei. Le tato sabalinga tato lava. Ma e va ai lo singa pe inga le male atua e oli lo ainga ia so uma e fe lo ai fia na bena polea tinga ai no bena sai ai se pe ia fo ese pe mo to tono lo fale. Amen. Amen. Fai mai ia mia o io le atua e fa mo e tato wa lo na lofa e fo mai pea ia so uma. O oi tangata wai loale atua. A whai te mata fia wha soro atoa. Ai loale mata fia nei. Ai tai a hoi nā nei se mea wai atua sui pura. Mata fia tono lo wa inga i lo to rua lo whanau. Dei loe ese manei e wha maro si ai. Amene. A wana mata fia loe lai e lea lofo le atua i to tono tato wa inga. Amen. A whai te le mawhau i le tā ua whamamianga le atua. O le whamamianga e ala i olo stai. Ia e toi mawhau ma le whaitete po ai le atua. Ua na o ia le ato tasi e ona le marosi po le paua ma le mawhai e whatau nui nai ma na onga o ta ngata unga. Amen. Nau le atua lava. O telo tangata e fes no fai, oso atui, oso ngei, fia maua se mea, la ina nao le mea, fia maua se mea. E ngano ale atua, au te lo mea na e lai, a maua le mea fa peo le leios ta maloa, le leios papine, le leios teine. Le ai pese pe ya so uma, mai fia le atua, au anei matusia la pese, e le lei le atua. Au le atua la ina lue tangata, e mawhaita tala le manoa, ta tala le wala. Amen. Praise God. Ina ia e maua whamanianga o le meta o le ola o stai le atua.
Te lo e sa no fo mo fa pe okka sole. Fa tu o le ngata nei Abraham. E te lo e il fatto tu Abraham na io sta e papel. Ai no fa per manat. E ma faia le tu to fa ola mai sa. E ma faia. Faia le tu so se ne. Pole ane me fai matai lo ma po o te pepe. Ye mana tu le le o ma banga fai o me fa tonu mai le tu ya o e fai. O mena te faia. E lo se me fai mo fiel fa ti no mo le lofa. Ai fai matus pa ya au fa tana lofa. Ino le anga pipi le le. Fia lofa fo ai me tamata. Ona fia po le tu e fa tu mo e. Amen. Sa vale tu se maleri ina fia mai o ia. Ya tu ele mana ngel fia mai o le tu na tangata do tas. Ya fia mai o ia ya tu. O tatou no o tatou fa solo. E o tatou fa solo le tu sino ke ese ne fa tau do singa fe nganga. Mo o tatou no ai foi le tau no fai mai o le tua. E ave ese tatou mai ne lea le lorani. Amen. Ia sawa i lo fale ora i payaso atoa la mama o la ave ese o ele upo le atua me le sawi i ta kwai sau fia amen ah. Tau e la fusi le sima fai e sau tala lo na wa mai. Fa marosi ai. Ele ma fa ta to e ola pepelo e lumo le atua amen. Ola fa maoni lumo le tua mo I meta to te faia. O me mo ia e mo ia meta to te faia o le fai o me le fai mai le tua ia tatou. E fai. O me uma tatou te maua I tatou o singa fia ngainga ma le tua. E peio Abramo o tu ina mai le tua. E fai mo tatou e fa baba e le tua vese le tua. Te mea mai le tua le ese mea o tangata a patu le mea. Tu e fau. A le tua na mai le mea. E mai e fai mo o e fau. Mai loa mea nei. E le aisa sina o mai se mea I laulangi nei. Le ko se sina te avese aise mea. Ai fai e leo fa pe mea le tua ia tatou pe fa e la tulo tano ma le stangata e fai loka so te leo mo kua maa ia. Me umma le tua. O le mea sili ma fai ona e fai a mo la whanau. Au e whanau mai. O le mea sili ma tua ma fai ona e fai a mo la whanau. O lau sa bali lea ma leo si stai lea tua I me umma. Sa bali ma leo si stai lea tua I me umma. Sa batonu lea tua ia pertome uma tangato Israelu o le talana sa fai ia peramo. Ai o le pertome ua nao se fai longa o le whiangainga. Nao se fai longa o le whiangainga. Ai o lota ua I polo le kolose lua fai o kustutu ta si fai mai o loa ua fai atoa ina foi o tau ia te ia. O le ulu o ia. O le ulu o le isili umalava a toa ma fai pule. Ua fai pertome ina foi o tau ia te ia I le pertomenga I le I fai e lima. I le toa se ino le tino o angasala o I le tino I le pertomenga mai a Kiriso. Mai mai a kautiana e ono fai pusulima. A wai le au ngan pertome po le pertomena. I e wai a Kiriso Yesu. Tau lapa ina whawhau wina I lanto. Te fia ola ben metua. Ai fia ola I mefo sapali le wasinga whengainga mali atua. Mai whaia mea na e whenga I le atua e whai. O tatou singa whengainga ma le atua, e iei paenga tatou e whai. E ite stanga te o ti ngana masa e sai mea lai nofo ai maola I lai nofo ai a. Ki ngana I polonga I lo wolanga nai, ai whai ia. Tia ia. Tia ia leita. Tia ia le rotina. Sa bali e tusa ma meu whaatonu ai tātou.
Sabali, le ami o tono le atua. Amen. Praise God. O le mea sili mātua tātou e whai mo tātou whanau. O le tātou wona o si stai le atua. A manuia oe mai le atua, e manuia lau whanau. Te lopo le whananga le atua i Abramo, e manuia Abramo, e manuia manan whanau, ma whanau, ana whanau. Ma fua mai whia, sabali, mau stai le atua. Ia sao sabali lumo le atua. Pai matu salamo, se lau sruiva, a muia le ua sao la to wala, o e ua sabali tusa ma tula fono yo, o tula fono yo kuana le atua. O tato maua le pito menga le anganga pa ia. O wha mau wha ilonga ina ai tato. Te lo, o wha mama ina o lo langa le anganga pa ia, o wha mau wha ilonga na o ilo ai o oi o tangata o lo osfia menga ma le atua. Ke lua le toe misa ma se stangata. Alua misa ma tangata lo nuinga ese le nganga na wha mau wha ilonga ai oi. E le mawhaiona e ave seale na turanga sala I tonu ia te o e se vananga. Wa e tandia le li o Yesu I tu tonu oro loto I whatuatua. A wa o Yesu o le atua li utino tangata lea na te mawhaiona ave ese anga sala tangata uma. Te lo e oe, e le wala a maile tua mana whapolonga oe. Poa. Pai mai tuse e feso I lua fai koe whamale I wha au wale alofa tu noa o whaolai nai tātou. Wale alofa tu noa whaolai nai o topi le whatutua. Longa winga le whapea na le alofa mai a le atuante a le wa eula. E te whatuatua I le atua mai te tonu I ailo na alofa tu noa. Pai mai e mai a tau tau foi lea, a le newa fo ina mai e le atua, e le ona o ngā luenga ina nei mita se tasi. Ai e leo ngā luenga, ina le mita se tasi. E le whamari e ina le atua, ina tatou ngā luenga. A tatou, e iai tatou ngā luenga e whai e tusa, ma tatou si ngā whengainga ma le atua, o le whalatanga, e leo ngā luenga. E ta tawan whaolaina mua lo nganga, ona e whatu a whaia I leo ngā luenga le lei, e whina ngalo I aile atua, amen ya. Whaolaina mua lo nganga, o ina lai mapuna mai lo ngā luenga le lei no wai whatu atua. Ngā luenga le lei e whina ngalo I aile atua e whai. Te loni mo whaingatai, wa leba te lenta tu wola e tonu rotu. Na ola leo tangata I e te tonu ai langa lo. O lai ki kia wa o ngai ola e tangata lana lotu. Ia a o mako e makamiki voi e lotu ta iti ma lotu asofitu. Ia o whai meana koea ka miki loku asofiku, loku ele. Ia lau mai e si vahenga le te kawai loku. Ai vai o e li sao mea, ia o menga ia. Lai ai te tawai anu. O mea ala e matua ina lotu. Matuale ai lava se isi awala e mawhai. Ona e maua ele mea fo ai fua le atua. Ua nao le taitonu ma whaatua tua I le liko Yesu kia viso. Le alo le atua. Amen. Telo ta o whaina ta maiti sa mua e ono nofo I whale o peifia au. Ai le ai asu ia o langa na polonga. E le ai asa si awala. Mai asu wa o lala o le kumoni ma le ona. Le watu se si tama pe ale o mai la ta o matuale ai se si awala le me fai ona e fai me uma ona oio le atali po oio le fino le tua e te le totalo le tua ina ia mi otonu ai totalo le tua ona oio tangata o mi otonu e mo mai e te totalo le tua ona oio tangata o mi otonu ai te talo le atua ina ia miotonu, nai whanongo le talona, te talo a whato ese yaso uma, a wa uman whamangano o le atua, wa mae ana ma liu Yesu ke riso lunga sa taulo, mole lalo langi atoa, wa uman whamangano. Pa wana me wha maudo mawhau, wa uman whamangano o le atua, ai te talo le atua, te talo o le tangata miotonu I luma o le atua.
Te talo whapetai. Ai leo te talo whatonu. A te talo te vai mai atua, pa mangalo sa moa. Pa mangalo si o matua tunu. Ta sina me tato lo po ai saina sa moa, whiana ko atunu umai pule, e ku ele atua i lona au. Le va pea o ka ko wai am ka ko whaio tato atunu. E o tamata umana whaio ele atua e pule ele atua. Te le tatalo la ele atua. E wha mangalo e wa umana wha mangalo ele atua. Pa ono e sala mō, mai sau ele atua. E whai lo le ele atua peo le talo le ui. Lo tamai. Wa o wang sale leo i langi atua mauruma. A wang i toi whai a ue peo le atari. Ai a pea o se tasi. O ona. Wa mana o e whai le mea e whina ngalo i ai tamaa. O mana o whai le mea e whina ngalo i ai le atua. E te le sau le lotu ina i whaola ina oe. E ala ona e sau le lotu. Ona o oe o tangata ua whaola ina. E lo oe. E le tu lia se e sau mai mai tu o le mele lei. Lo sau e tatala lo lotu e le lei. Ai a whai koe te sau whai nā mai whaanongo. Ma tatala lo lotu mai la mona. Mai e alu mai ola ai. Whaola ina oe. Wa lofa le atua ia oe ma makuta ina oe le atua. Ia e whamaoni le mea ua tu ina mai le atua ia te oe. Whamaoni le atua. Mai a sawa. Na whala ia le atua le tama e whanau mai a sawa. E tau ai whanau a peramu. Ma whai sawa ia peramu e adu ia akara. Wa whai ai lona marosi. Ai wa ai e iei le taimi o le atua. Nga lue. Whamaoni oa ni tuaina e mauan se tolfolanga. Po se mema i le atua ma mea. Awala e pele tuai ma mea e tamwhai e suisa wa wala. Asa pu noa on sai lava. An pu no pema on sai. E le palpala foi lona ngoma tau mai i. Awala tau mai i. Luki ai ue matatou. Whatua tua i le atua. Whatali i le atua. Na whanau sa ako te msao. E tusa mai me finngalo i le atua. O lo tatou wola i fuafuanga le atua. Mo tatou lava tangata. O pa mo foi lo fale mai, pai o natala lo wola mo fuafuanga le atua. Pa tai upo le atua mo tatou, te leo aso, te leo taimi. La mai le upo le atua o te la mone fa maoni o le atua. Ma le upo le atua, e le ma fai o se. E le se. Pa wan me mo mea tatou ngā wa i le upo le atua. Mea na e lua e se tāua e lumo le atua. Whalongo ustai. Whalongo le atua. Oisi ua o whalongo i whaiwhia uma le maustai i whaiwhia uma. Pi o i voi leo la tongo. Whalongo le atua maustai le atua. A tatou o sina whia mainga ma le atua. E iai tatou whaenga e whai. Nofo te tono lo ainga. Anu lo maduenga mau fi au fai. Ai e loa tatou o singa whea ngainga ma le atua. E te sapwali le amio tono le atua i so uma. Fai le amio tono pe tatou whalongo i ai le sao tunai. Fai le amio tono nau le rofa whewai ma le atua. Ma le loto e whamawalano. A whewai ma le atua lo no minga le aise aso e misi ai. Waso uma e ai le atua. Ai e staimi e te whapa ui fuai wa ila mono se ti ngā wa ila mono pe o tu la fuaina oe. Wa ina natu o tu la fuai o ila tua e whai metu spaia. E le tu ua oe. E le tu la fuaina. O a me ti ngā e te le tau mana o mio se stangata se sau whama losi oe. O loo iai le ngampa i o le tua. O loo iai le tua. Nana e tepa e ai le tua. Ona fai mai le atua ia e wha manatu le nangpa ia i lo roto. Wholawholanga le atua e tusa ma le luo singa whea ngainga. O tatou singa whea ngainga ma le atua. E iei tatou vaenga e whai. Ua uman whai vaenga le atua. Sa whatanu ina Iesu mea umana wha. Ai wha tai vai mantus pa ia o loo iei nei o ia i le tutau ma tau o le atua. E
e whautua pia mo tātou I aso oma. E whautua mo tātou e le ngata nā, alo whaatali mai oe, ka e watu te manu malo, e tū o ia pe una tū I taimi, nā alua tuaile a nganga o se te whanu. E vai tangato se te whanu. E ti ngana tau wai maa, ai oti file mumana tana. Whamangalo ia te lato. A te iloana te seo tātou ngā aloko e lea misi kong mō mōsolo ia la, kau maano. Pama losilo loto manu whatuatua. Tātou e yaso o te iloa o lata lea whiu mea le liwe Yesu. O te whasa oa pei whia ungu whaalongo ne I tai au. Se pei whia ulai hake I tai, metis. Mai tala pei whia uele mwhai se poto, un toi whaafo I mai le tau. O le atua e pule mea, o whalongo la unga te malo, o te ngata po I wa whaola ina, wha pe whaatai le pei whia au. Whaatai. O laua, la mona e loto tangata la e, au onai. Le whasa ona. Mali maa nei o le au ino le upu le atua. Te iloe. E mule la langi. Ai e le langi fōu ma le langi fōu. O ai e maua. E le maua ni ali sili. E le maua ni fai pule. Po ni ali imo an lunga. Pe metus pa ia e maua i le amiotoni. Hallelujah. Pa tai le atua. Ona wana mi o tonu mea lai a Yesu. A wha maa nosi awa I. Whai lau ngā duenga I tonu whai. Iau tosa papali e tusa ma le ali. Ina ia fia mai o hia ia te oto. Ia fua mai o tātou loa le ali. Ma ngā duenga uma tātou te whaia. Whai le alofa. Whai le alofa I le atua. Pe un tau tala paulo ia koni to ia. Whaia uma. A o tō mea le alofa. Whai mea ume le alofa. Whai o nai te lua osi whea ngainga ma le atua. Ia sili ae, whai a le lei lua osi ngā whea ngainga ma le atua. O le atili hoina na lei, le lua osi ngā whea ngainga ma lo tō lua. Ma lau whanau, te tono lo a inga. Whika I, pate tai I, le osi ngā whea ngainga tātou ma le atua. Pai mai tus pa ia o tō fine, ia o tō sistai ia o tō tāne. Tāne, aro lofa ia o tō aba. Tama, tau sile aba me whanau I la whiompa ia le atua. Amu ia le au auna pe a saulo nani. Maua o ia o lofa pe on whai. O tātou o singa whia ngainga ma le atua. To tomi asa uma. Le whamanga longa le tua e luona. A waili me whai uen whamanga lo e. O le atua na whamanga loina. O tātou o langa malawa te totasi. Whamanga le atua e lo loto.